Maez, met gwelloc'h deomp bezañ memes tra da welet penaos emañ kont da c'hlas. Hag ma vez desket neuze brezhoneg d'un 12 000 a vugale pe dost er skol, evel a vez graet amañ da neuze e Rostrenn, a zo ivez tud deuet o teskiñ un tamm e pep lec'h, un 3000 bennak. Deomp kerkent da neuze da heul Anna Kere da welet penaos e pase an traoù koste an Alre er Morbihan. Penn kentañ miz Here erru poent an distro-skol evit an dud a vez o heuliañ ar c'hentelioù-noz. E bro an Alre da skouer e vez ar gevredigezh Sten Kidna o kinnig deskiñ pe peurzeskiñ brezhoneg ar vro. Sten Kidna zo anv un den hag e veze graet Etienne Kigna e galleg hag e brezhoneg Sten Kidna hag ar paotr-se neus savet c'hentelioù noz tcheutañ daou vlez zo ba Bro an Alre. Tu sens mi komz hag in den digorj. Non, in den, in den patchetom mat, ya Isabelle. Un den mat, kreñv, pa? Hag un diral, meus klevet i gir, meus kavet i Gerald Durien, eus a oen sur hag Pia glaskan mi gobir eus gobir ul liamm etre er ger komzet amañ hag er ger skrivet lakam, bon, lies i kemer an testenneù skrivet gi al liamm pitre amañ sa, hag i klaskan gobir ul liamm etre er ger skrivet hag er ger komzet ganem nei. Ave an se ou de jour, enfin, ri ouer chat, ou de jour ar ger lennegel, quoi, ma karez. Un dud ma mu disket gete zo bouch a kouor ave mi loen brasañ anez zo mar a nes a vet kavet mu kalz a dud ave komz gete quoi. La gosan de l'ensemble meus ar roma genet un gorf pen de gonz liez nes a esor ave pas en quoi nes ya ou esor den quoi. Ha da zeskiñ da real ivez? Ba pia ouian quoi kel ma vou mara dra ya bezout la kam mo emi in dachen bezout sion a gonz hag trev hag un dachen ar mo ano a mo wir trev ma karez ma bezout trev ra la gan an chat nache mo sa bon ba me lor del pia ouian me me ziske gete va mem trev mioc'h mara ver. Hag eus trim himousa? Sten Kidna emgleo bro an Oriant pe c'hoazh kevredigezhioù all a vez o kinnig kentelioù da zeskiñ brezhoneg. Kant dek den a oa warlene war bankoù ar skol vrezhoneg e bro an Alre ha kement a dud a vo ar bloaz-mañ toare. E oen de studien ur manekañsañ, e oe ar un inizen.